Cześć, witam wszystkich w wideo poradniku Aruba Cloud. Pokażę dzisiaj, jak przywrócić ustawienia początkowe serwera Cloud VPS. Film został zrealizowany na podstawie bazy wiedzy Aruba Cloud. Przywrócenie ustawień domyślnych, czyli stanu serwera, który był zaraz po jego utworzeniu, możemy wykonać za pomocą funkcji Zainicjuj. Należy pamiętać, że operacja usuwa wszystkie dane znajdujące się obecnie na serwerze. W celu skorzystania z funkcji Zainicjuj wystarczy przejść do zarządzaj przy wybranym serwerze VPS. Jak widać, obecnie przycisk Zainicjuj jest nieaktywny. Z opcji Zainicjuj można skorzystać, gdy serwer jest wyłączony oraz nie ma aktywnych snapshotów. W moim przypadku nie ma aktywnych snapshotów, więc wystarczy wyłączyć serwer. Wybieram opcję Zainicjuj. Nadaję nowe hasło. Dodatkowo mogę dodać klucz SSH. Ten krok nie jest wymagany, ale dodam również klucz publiczny SSH. Mogę również zaznaczyć opcję dostęp do SSH bez hasła. Należy pamiętać, że po zaznaczeniu dostępu bez hasła nie będzie można zalogować się na serwer z użyciem hasła. W celu zalogowania będzie wymagane użycie klucza prywatnego SSH. Na tym etapie można również zmienić szablon, pozostanę jednak przy Ubuntu Server. Zaznaczam opcję automatycznego skonfigurowania publicznego adresu IPv6. Na koniec zatwierdzam operację zainicjowania. Teraz sprawdzę, czy jest możliwość zalogowania się na serwer. Jak widać wyskoczył błąd. Jest to spowodowane tym, że podczas zainicjowania został dodany klucz SSH z opcją logowania się bez hasła. W celu zalogowania się na serwer należy użyć klucza prywatnego SSH. Połączenie do serwera zostało nawiązane, serwer jest gotowy do pracy. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania pozostałych wideo poradników Aruba Cloud.